Londrada 2012 senesi keçirilgen Olimpiadanıñ kümüş ğalibi Denis Berinçik ilk sefer ihtisasiy ringde unvan uruşını keçirecek. Dekabrniñ 16-sında Kiyevde WBO Halqara çempionatınıñ yengil çekimi boyunca unvanını aslı kolumbiyalı ispan İgnasio Mendosa ile uruşında qazanmağa tırışacaq. Şimdilik ihtisasiy ringde 29 yaşında Berinçik yedi uruşnı keçirgen edi. Episi mağlübiyetsiz. Soñki uruşında Kiyevde sentâbr ayında ispan İsmael Garsionı tehnikiy nokaut ile yeñgen edi. Berinçikniñ olacaq raqibi Mendosa endi ukrainler ile uruşlarnı keçirgen edi. Viktor Postala ile uruşında akemlernen bir ağızdan çıqarğan qararı ile yeñilgen edi, Vladimir Kravetsni ise birinci raundda yeñgen edi.